Zuia magugu kukua, joto la wastani la udongo na inapooza hutoa rutuba kwa mmea. Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa hisani ya Solidaridad Eastern Central Africa, The Pathways to Prosperity Coffee Project. #badilisha mambo. Kahawa ni mali. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na afisa mradi Anthony Kisa kwa nambari 0714520292. Nipe sikio lako ndugu yangu, uisikie sheria nikupayo juu ya kufanikiwa katika maisha. Mighty Records. Mali ya wizi haifai. Mali ya wizi haifai. Mali ya wizi haifai. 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 Mali patikanayo kwa haraka, hakika itapunguka sana. Bali ya chuma ye kidogo kidogo, hakika atazidishiwa. Kupata kipa ya mtangaika, ukirusa mikono pala palani. Mali ya wizi hata kidogo haifai. Mali ya wizi haifai. Mali ya wizi haifai. Mali ya wizi haifai. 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 Mali patikanayo kwa haraka, hakika itapunguka sana. Bali ya chuma ye kidogo kidogo, hakika atazidishiwa. Ulipakwa mafuta ukaombewa, uwe mweka hazina wa chama fulani. Watu walikuita mwaminifu, mtakatifu, wapendao. Ilipofika hapa katikati, maisha yako yakabadilika, sura yako ikabadilika, mawazo yako pia yakabadilika. Ulipoulizwa ulete pesa mezani, sifanye kazi iliyotarajiwa, unaanza kutoa maneno makali kama kwamba ni kosa. Ukiulizwa kama ni mwizi, muite mwizi. Kama ni mwaminifu, muite mwaminifu. Kupendelea watu si kwema. Si kwema. Haipae mali ya baba yake, wala haipae mali ya mama yake, na kuanza kusema si kosa. Mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Mali ya wizi ni kujitafutia mauti. Ndugu yangu, usidanganyike na mali ya wizi. Mali ya wizi hata kidogo haifai. Mali patikanayo kwa haraka, hakika itapunguka sana. Bali ya chuma ye kidogo kidogo, hakika atazidishiwa. Ndugu yangu, ndugu yangu, fanya bidii kuijua hali yako. Kama ni kibarua umepewa,
hata kidogo haifai. Ukiwa mwaminifu kwa kazi yako, baraka tele tele zitakuandama na maisha yako yatakuwa sawa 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 sawa. Mali ya wizi usidanganyike, haifai hata kidogo, haifai. Mali ya chumaye kidogo kidogo, hakika atashitisiwa. Mali patikanayo kwa haraka, hakika itafunguka sana. Bali ya chumaye kidogo kidogo, hakika atashitisiwa. Mali patikanayo kwa haraka, hakika itafunguka sana. Bali ya chumaye. Alright, asante sana wadhiri kukurasi mitambo na very special mwanchumo dhili ya simu kwa yabono tuenda tegusini wa subwamo dimetinanga YouTube wadirite kuru mwanchumo tegereri ime ya radio Vuna tole ni murandi ya sigiga studio nga kitu chukwana mangana au mwanchumo tegereri ni mono ime kaye chindelia. Anyway, Vuna lo Radio Vuna. yes, ani murangi kurusukutari ni Nero iko rusukuta. Basta karibu sana, tuambie tusikie maneno kutoka kwake. Asante sana, thank you. 0785 102 102 sanga mwanchumo nchumo dhili ya simu kwa yabono tuenda tegusini wa subwamo dimetinanga YouTube wadirite kuru haliga ni murandi Vuna fumalo. Telefona radio. Yes, Douglas. Mochindo kwa mafati kata kipara mata na de pasta tigase maro tere mangana maya. Asante sana, thank you so much. 0785 102 102 me radio Vuna 102.0 FM asema kwa yabono Vuna radio. Hello. Yana yangu. Yes mami. Wewe buyana mupasta. Wewe buyana kiumo gonjwa. Mwanjo mwenye kubuyana ale masabao. Amina wao. Mbia mono tiga pasta tate ya mangana maya na muombe. Asante sana, thank you so much. Muombe kabisa. Mbero sabiru mwingine olia utegwe tibia na very special 0785 102 102 Vuna fumalo. Ala Thomas. Yes. Ndio tata hiki mwanzo nanya kuwa naye. No trabono toikira. John Botamba. Yes John. Ndio tata. Mbiana I'm good. Wando wanzi mbali kuna wesi kwaru. Mbako salama, karibisha pastor. Sawa. Pasta karibu. Yes. Yoto inchiri totagarre. Asante sana, thank you so much. Pastor karibu sana sa studio. Singing chechinsa. Na onyona na noturegalia sense mu mtandao YouTube. Wewe noture asense mu mtandao o Facebook. Ukutubwatia guka utatupata mala pale ina very special we mwancho motel na to live asense meli abono bono so aya ro. Wane kinangu tubwati uri live. Both Facebook amone nsemeli mu mtandao o YouTube. Pastor karibu sana sa studio. Mbia mono moralia ase oko ngali bagana inde ase studio ya Funa inde dojiko sanga na abategereri dingana le Nyasaye igo nkoirali bageli na inde mbaliganie mwensi abamotegerede radio ya Funa elinde dojiko chaka omorobolito weli tukolia lero igo na abaliganiya baminto bana bategereri elinde dojiko soa ase dingana le Nyasaye tochiko semania sengenjo yobogimobo igatomenyete tutaraso asoko semania nabo ndigetie nsabe asengenjo gochaka tigango twigende na tosabe omotongi igoro amonense nainde twaliba kirelie taliao na kolitogi asengenjo kwa bweneire korwa litukoliritu atikandalia Jumatatu wikali tukeli na inde Nyasaye kwabeiro mwegereri kwabeiro morayo muya gwatolendire na inde gwatoikirie gwatwanchire tosoe ase radio ya Funa tonyale ko batogo semaniringa na Nyasaye bono nigo tu abolirio moikomo tenu oire libaga onyale gotora ase enkwano ya itoye litukolia lero na Nyasaye asikoewa eba konesiko goba kwekerora bamonaintwe wika ekbiroto gukora na imeya maninga Yesu Kristo oyoro motori tu asabire no kwegena. Amen. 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 Thank you. Asante pastor. Ase omogorobo yoiga nainde nabaliganiria asengenche go sangaringa ne Nyasaye abaminto bana bategereri nigonganetie tochigo sanga lingana le Nyasaye igoro yemeika yechindelia emeika yechindelia nemeika eyatandira abantu asamagimabo
ekero abantu bamenyete ase obogima oboiga emeika y'echinderi nero yagerire obogima bw'abantu abange basiyiru koimanya igase rituke rigo yominto no motegereri nindigetiedo chigosanga igoro yemeika y'echinderi elinya sao ito ati koegwa obonene emeika y'echinderia negento kerea kongusana asobogima oboiga nainde omonto agosinywa kwemanya nekerago ja kwemanya emiaka yachire ekiagera negento okonyora kiare engororo okaiborwa ase family eyo ogakenyora otakemanyeti bono gwakina kora ase amanyi ngayuime kwanyora ng'ago gwaikire ase ogokina egento keria nokere ime yao nakero kikiagenderera gokina ime yao kiagenderera gogosumbua ayoko ase nekorigia naria lakini toikonyora rijibu ase getabu kia Ezekiel no torigeti toegere ase omagoro oboyoiga 18 omostari omotang'ani amano yokabere ekitabu gia Ezekiel tumete somo chimo tiri wikira oro ngitukulirika but it might be emeke chindiri pastor ngitukieka bana emeke chindiri what is this emeika y'echinderi negento kerorora ase family asoiboire andake nabo konyarekana nga ase family yeino igomore igikira asobotaka bono gocha koinarura korwa asobotaka nabere mireme mekong nabe konyarekana ase family yeino obogomba mboro bogotaibora abana aita abana bamura gose abana kinyaroka ebinto nonyene ase family nabe kotoekana gosoma Yesu inkoro lakini okonyora emiremo tikoyo kwanyora ase family eyo abantu barengororo abarenga batang'ani ase family eyo mbachiti gofanikiwa banyare konyora enchera yokonyora emiremo yanyora bone emiremo nosomi omwana ike university anyo certificate ya Jones pado nuaga ase negweta igoro ya Yesu ekire ekere igoro yo monte siekire oike igorwe noine ekere omonte asigeto morangu oike omonte achako ng'onte omonto ore imaigwe amoigorera mana gosoa bono inoro mochando monene ekogera omonto amenyete omoika esenke eyo aita nobobi bware ngororo omoika bwokoiba omwana oiborwa asenke eyo okina obwata amanyinga yokoiba ogoika igoro amanyinga aria ataka emirimo kwanyoro omwana obeire omoibi kwanyoro omwana obeire omonyaka kwanyoro omwana obeire ekebago tari omwana oja kobe ekebago bosa nasenye nchero amanyinga ayo arenga asororeri rwabo einere meika omolaria togokwanira asoma goroboyo Ezekiel 18 omostari omotang'ani amano yokabere lingana lya monene ligacha sende na ndigantebya ninkingencho y'omurabaro oyo okuiranererwa wakanwa asensi y'Abaisirael abaise balira amasabibu amabesa amaruro na amaino abana babo abeire n'obukanyiti na amaino y'abana babo abeire n'obukanyiti nikinganete gokwana asoma goroboyo igagwetera asoma bani okorukwa Ezekiel aiga ringali omoneri gacha ase Ezekiel asomora baro ringana rigacha asomora baro rigoteba ng'abaise nigo barieta mako amarere lakini batigaire abana babo obokang'iti omuntu agosi kori kende tokori suguma tokori yoyo ekera amaina ao abwato obokang'iti kengo kwanira igoro y'obokang'iti n'abana babono nabo batamanya igoro y'obokang'iti lakini ekero omonto arire ritunda gosa arire chinkenene gosa arire riembe amaemba y'amaruro obokang'iti boko basa amaino ogosikorie endagera enkong'u igo abaibori bagakora bakaria amatunda gosa amakamarere bono obokang'iti nibwabo kobwata omonto riri itunda riri gosoria riembe riri riabwatiro obokang'iti bwagire kobwata abana igo
abaibori egento togosimeka bono abana baja kogesa. Okay. Igo egento okorenda muno omuibori negento keri ogosimeka inki ogokora inki gwasimekeire abana bawo ekina kibago ja kogesa mana. Sure. Emechano nere yo erasisi family chinyinge abantu bande bagasimeka bakaba ebibago abaibori bakaba ebibago bagakoroboke bago bakabakaisaneka n'abana babo kereba ekina kibasimegete n'abana babo kereba akinire oboke bago bori amanyi ngari yagocho. Sure. Onye kuarengo omoibi amanyi ngaini gagocho. Onye kuarengo motomani egiyata aya amanyi ngaini gagocha. Onye family yeino abaibori bao bakine tasobotaka omwana bono goja koinarura kurwa sobotaka nemereme mekong. Ekiaro omoibori oyo tabwate besako iro omwana oli esukuru asome omwana oli pado na bagwetere mechando. Sure. Bon emechande nkabune yo nera egerete abantu abange togwetere mechande menene onye nkaye nti yarenge nkaye biyasara no chake biyasara munora chake togo succeed go togo fanikiwa asengento enkaye inoti yarenge ye biyasara no amangana ale aiga no mosingi bwobogima bw'omuntu waikarasima omanye family yeino moika kiorenga go operate igoro ye family. Bone ekere kuamanyire ogokina komana gochaka ekere kuamanyire bono nga enka yeito eyabwate obotenenku obo babanyota asenjerembe bono naye tali ojiko banyukobori asenjerembe bono ogochaka kori obotenenku asenjerengia lakini asenge tiyo tamanya nabe kunyarekana enka yeino ekanyoro botenenku asenjerembe ugwajikora mokia maiso kanyora abantu enka yeine etenengete otenenku obono tiboyo bono nko iborura maswali aki enka yeto kia bwata mali kaya mali ya chiete aito maiti enjere banyo tamali ayo mambine nayo okolikwe company yi enjere litato mina akonta aibete nero nayo ojiko iba kurwa se company. Sure. Igo Ezekiel mubani agoteba ngaki abantu omorabaroyo igo ogokwanu ngaki abaibori bakaria mako amarere lakini obokangiti bogachira abana. Bono nikinaga ndigo kwana lazima omuntu egento kelio gokora omanya na kigwasimekera abana ba onye gokora mangana maya basi igo nabo ogosimeka mangana maya tigo morali igore ringaneri lya abantu abategeri baranyale komanya ekero omwana agasene gokina mona bona abana bali bana bagasene gokina ngasene ko baro kingaki isomoke fulani ndoli go jiamonere. Abana bali bagokina bamanyete nga fulani mbali kogenda na tata. Bana bali mbali konda gochiesa mwa fulani igo nambukiria abana ogwetana nokogechana. Sure. Bon emeka yechina taligento kende kare kongu negento monta kwambokerio montonde gosago simekero montonde. That is why obonyaka botahere, that is why botamoni botahere ekerena kero kene ngaita kongo itali korime kaiwo omoibori oyo omokungu ogoito omwana oyo moiseke ngaki aba yokuangure ako moita ako matei baba ngaki ekwangwa na siki omoibori oyo liga manyete omwana oyo no chakira mangana ya amangana naro nare gokora iye ki omwana gokora omoibori ki are gokora oino romo chando ora siki family na sobo gimatomanyete asoma gorobo yoiga igo Ezekiel omorabaro yo bakaria makamarere pas obokangiti bogachira abana babo. Igo rendo yo mitono motegereri ekyo gokora abwasori kirase company orende. Sure. Abwaso gokora emeremo orende tomaze kobeko kobogeka gose kalamu bogeka. Sure. Abantu bayibire kibeze kurwa chikambani kurwa se balikire basome eri abana. Sure. Basibekira mangana mabe ekerengo kwala linganeri igo koigume yane inko igubobe. Sure. Ekiare bono bana ba mami toko bakonya. Sure. Omoiko inore omwana oyo nase koli kwemeremo pato kobo koli gutame na okotheki no kole mami nera akoiba obutwa. Aye nere mechando chi family chi nyinge chi wetera
muntu anyoreta mari ase encherembe n'abana baye bakorigia mari ase encherembe ekiagere family eyo nabo yigetubo nga amari igakori ukorwa ase encherembe abakungu bakorigia mari ase encheyo botomani basi n'abana baisike bagokina nabo bamanyete nga mari okorigwa oikabagende pa oikabagende baenda ali bosongo babekera ini nabo banyora singisano singibere singisato aina ramanga to kuyikira abana ya tigatoye tugekera abana amangana yara maya aragere mambito koruo totige jifame chikogoroka. Wow. Ekero korige getabo gekerero kya Yeremia isano na ibere mostari wa mabwoko morali. Okay. I love this one. Timati simonje mondena tukubati kukaga ebintu mbiro nakore ubwete nambuyo gukora kumbe ne family yao ne mechi yao ne nyumba yao okuragiriria gitabu gekerero ekerero kya Yeremia isano na ibere turoro monje motegereri ekerero kya Yeremia ya irenga isano na ibere isano nibere egotebaiga chisukuru cheito nigo chiakorite bibe bono tichiyo goika tuburie gisuru kibibe biabo goika toimokie gisuru kibibe biabo omoraria irorari ngane ribuya erindo motegereria igungaki chisokoro cheito nigo chiakorete bibe chisokoro cheito nigo chiakorete bibe bono tichiyo goika tuburie gisuru kibibe biabo niki bataeru gisuru ekyo toja koimo kindu gisuru obogima menyete bono nobogima omugako minta nyigigete no mongino minto igo nikide dagoteba abaibori abange igo togokora ebinto padae biyonjokera abana nakia marika goteba nga gisokoro tigakora mangana abo tigaita abantu omuntu abakobo moiti oito omuntu ero nando chokwa amanyi ngari pado atigala se family yeye nande mambiendo omuntu onde nande ase family yo nando imoko ito yonde ekia nekitasuae emeika yo goita netaere ekiara onye narengo moiti na akure omwana nenware that is why kare onye omuntu ole kobwatwa sobotomani igare kole dune family yaye oakwa magine family yaye yorsingima ya era bamanyanga bakoriro botomani bamanyanga bakoriro oboibi ekiagara baseko tiga abana amanyi ngayi abana abo bato no oboibi boro bato no botomani borororo bato no bonyaka borororo bato no botaka bogo tikotigara nikingana digo kwana igonga isoko chito go chiakolete bibe bono ndio lakini ibe biri byabo ege susuro kiabo go ikatoke nyore obogimo bwamenyete omanya nege susuro ogesene koewa muno gasene gonjokana na asedi company azechiga asikoriye mirimo taranyora tasuwa ngo gotebye ngo bogimo bwamenyete igogo gonjokana na asenge family yeino tiyarenge family yekorikwa bono igo moraria ose konyarekana ng'ari Nairobi mbare ko liyo muntu kolukizi county okorikwa okunga kiro range nyumba ya Nyatai rorange nyumba ya Onyonka rorange nyumba ya Jimmy ninki abantu abo bamanye kanete n'abantu iguru yabo yigogete bakayika wate kamaiso eserikali ekenye kabamanya bono ebakorigania ninki ngale digo kwana emeike yechindelia ero noere yo mitone bwanja tibwanja ase family iboire onya to korigere buya nabe konyarekana oete obogimo abakongu nabe konyarekana ochake biasara biasinya nabe konyarekana ogosomya omwana bali kwigusukuru nabe konyarekana oko omwana sukuru visiori ekiagera einere mosingi orenge ase family yeino igorenda nagochunguza omanyenga moikaki orenga ase family yeno onyorengo moika bwobogomba onyorengo moika bogotasoma onyorengo moika bogotalikwa onyorengo moika bogotakora biasara omanye origie njera oirusi na koina rorora korwa somo ike yemebe ochaka omusingi omuya omusingi onyasai nagosoa korigia
enibo ya burungi. Twende thosini wa somo nchimutiri simu ro me radio vuna 102.0 FM kuba tiri buli boigo peke simu ya stand by nkuri na turiga igachinga kwa pastor gachide kachimulio mulio twende tusanga tumete tunaende te wesomia nchire ndi nsimu nchimotegereri ukenanya uzikuri gitabu ekega iga gikero kya Yeremia kiango giri sana kibwata mangana maya sana ngendo somo gitabu gikero kya Yeremia kibwata mangana mange sana. Yes pastor Enchira nabonde dina nenkuwa nenga none enchire enche to kukuanira abana baita mangana tali enchire ngiya amaragereria tali gocha bosa amarageria gocha gwetera soko kwana na maseseni ata gwetera soko kwana onye koganeti komanya osome merengan 18:21 verse 21 emerengan 18 verse 21 omanya ngoro memo ruobwate na ruobwate chinguru kubuna chinguru chichinderia bad no turiga wemerengani 18:21 yago tebaiga ama kweli no bugima nigobire asi chinguru chirumeme bas ama kweli no bugima nigobire ase chinguru chirumeme kwa mana koroko mwana ng'ombe kwa roko mwana ekemoni kwa roko mwana liraya esese kwa roko mwana esese ayoka getenga ogokwana bosa lero yo mitono mategereri manyanga oromemo oruruao nobwate chinguru jokoragereria nobwate chinguru chokoseseni nakina achira yo mitono sangenga asoromeru itondo bwate chinguru teto kwanira abana baita mangana maya gombia mwana mwenye gitari gombia mwana ayino mwalimu gombia mwana ayine professor gombio mwana ayenomo engineer nebo mwana okogoseire takobo mwango gosokiringana korwa somo nuo ringana liligo jiria lia roseka aso mwana ekeria rosekire mambia omwana oyoma nakoba munesese atabwatia masikani agosoka moina marosokire moina marosokire moinari marosok yani omwana osare kapi na sengencho ya mangana kuare koruzi korwa somo nuo lekia kora marika gotebanga ki oromeme ndo bwode chinguru chiokoragereria ne chinguru chokoseseni igoyo mitono mategereri omanye ngoromeme orotumia sencherengia basi igoja koria matunda yoromeme ruao enka yao ego chenchia soromeme enka yao igego seseni gwa soromeme enka yao igego kina soromeme onyo mwana karabuo magombie matayi motangi kati motwe nonyo mwana oko ne sukuru oba nambarasti tako matebia no monte no onga you are mad onge muna nyoko onge sobo nyoko ya o metu matumu na izo ya oromeme igorokoreta mangana amange yagero omonto obogima bw'abantu bwasarika igo none chinderi ego chikoreto oromeme ekenege entokira soromeme kirego so asa manyinga ime bondo gente gikemere to ndede gokora ase gitabu ky'abamusi abagambi sano nemo omonjere bwe 25 ntosome akegojinze asenye ntyo manyo omugano yasinini abuno ntagete gokorera ntete gotebanga ki nyuma rendo omonta amanyire ngaki asenka yeito nebwato moikoyo ngaki awente gokora good ngimuntu atagere okora next akero kumugire ibintu bunimbiro abagambi sano nemo omonjere bwe 25 amanisano ntostrimbo kake asege nchoko nikomanya omugano yasinini jireke 50 na isano ne mochinsa ikomi chabono magoroba 26 chapter 6 verse 25 asubu tukuburia omonene agatebe Gideon imukia area iso na area yemende erine miaka 5 nebere na ende otagure gesasi mirugia iso keria agachite Baal na okiyirinse na endo na chemete ya sera enyase yabo enkungu endranso morali yake okay
Erene miaka etao nebere naende otagore gesasimero gia iso kiria agachite bari na okeyirinse naende onachimete ya sera enyase yabe nkungu erense moye gesasimero kiria. Naende ongagachire incho monene nyasao egesasimero asogo choka magena buya igora aseburi eyenkongu elio orente erie ya kabire oyerwe ebeke ngwanso kyugusambwa oyesambire chinko cy'omotoria bwasera oguchya kunacha Gideon yakaimukia mona basumba baye 10 agakora buno monne amotebetie bone kyagera aringe no bwoba asa abantu b'amate yaye na abumuchiobo gokoraya ekero kiamubaso akayakora butuko. Yes. Akaobo abantu ekiagera na manyete ngaki asa kogenda mugaso paka asege sasimiri keise agachire to moto yo ani amonto yiro ko ansera enyasa yale ngorore nkungu yale ngensemo ale kwenda mugasatsa ke kona jo moto yo aruje mu bwekano ibo mokungu ororo igare guitwa litukulia kabire ekera abantu babugite mambye chuni bakanyoranga igesasimiro gia bari yatagwirwa mono motoria bwasero ringe nsemo yaye naende bakaranga eria ya kabire ya rusi we yakoleirwe kingwanso iguru asigesasimiro kiria kanya kiagachirwe baro bakaburania ningokoreta mang'anaya ekero bari kuburia na kuunaunia bakanyoranga Gideon musinto yoashi nerokoreta yo elio abantu bomuchiuria bagatebe yoashi orente umumuru yoaiga ere guikaitwe ekiagera otagwire gisasimuro gia par na otagwire umutoria bwasera urenge nsemo yaye. Amen. Kurenda yoashi agatebia bonsi bajite kwamerane nere ine ninwe moko ruanira bal use ninwe moko use ninu moko yekengera onde wesi okoyirwanira guikaituri tanganie mambiende taraika anye bali nenya sae tigirwanire bweko monyene igesasimiro kia na kyo giatagwirwe kurari tukuria Gideon yakarukwe Yerubahal enyencho yaye tigabali yerwanire bweka. Amen. Omorari tigarabu. Yes. Nganchire omorari indwe omogano makokoregete ndoje na maisana kena ara gosome school ngakiana yogokina amarongo na lengo abana tuwale gosoma na borobwo abalinga basani bana mwana oyo maka munyoka lunch akanyora lunch teyo nyina nabegeta amatoke irongo emenyoncho njaro kongo kwane menyoncho n'abantu abanene bari abanene nabo baramanyenga kiabono bana babono tibakomanya omwana era akagenda lyo kana koso yokoboko asomo nyonto ime arushe matoke akanyoro rushiro koboko komuntu agasoka korwabo atabwatyo molembe agasoka kwana ngaki nagenda irongo minto nachikurusha matoke nama akonyoro koboko komuntu nyinoko inoka akaiwo mukano chenchiri omwana oyi akaitwo goitwo kobe munango kwana iga omwana oyi nemberare ekiara ninki achide gosokya obubisi na ikiera na aruro mukano oyi achide gosokya obubisi Gideon nera se family yabo sokoro yaye nyabwate gisasimero bale gosasima kinyasai nakiro mochiomo omwancho motegereri no bwate nyasai nakire kenyoro kebwate nyasai yaye enje mote meri difuna 2.0 FM pastor bwatrabu Yevuna FM 102.0 Radio Tower Vuna FM toseseniwe kerengaki Vuna FM toseseniwe kerengaki toseseniwe kerengaki toseseniwe na Vuna FM toseseniwe na Vuna FM toseseniwe kerengaki Vuna Atotegara tuenzi Vuna
constituency tokuleke minero wa akinki nkikebe akyuta gutigayo bugete nkurara nkare butuko yani umugongo kumboraga nakiri gonchukana na kinya gitari tindanyora bobweni bonde bwensi nkamanyite usine kingise kikyo muito nkari kurarira na kigionsi gianchandire gwatemiro muito orthopedic kurwa yako fashion skeroka yako tari duka ya yako fashion skeroka nyore duve nyoro muito orthopedic omuito muyo muito kurarira utabwati birukunyo omuito kurara kwaboka utabwati maisugusu yako fashion skeroka nige gokonere cyanga cya kerengencho ebintu byoboraro buna kiduve amarangeti ne bedsheets emeitonerawo ya kerengencho buneria ya orthopedic yani emiya asomogongo chikoshon chionsinchirao ebikoroto chibagi chionsigati yabo chieskuru chishati emechibi chikobya nebinde bingasirigoriria mubuko nibo togotoka stage ya keroka encherego soka gochebosongo orosageronderwa yako fashions nigoro gotoka bukeroka egetaseni kyabanyanyimbo muino ono gotagete gotonyora twakeresimia se namba enoti sano na ibere isano isato isano na ibere isato ibere isano nemo gose enoti isano na ibere isano na isato kiande noti isato inye ibere You know what it is. Uyu numurubiryo enkongonta. Umurubogo semia nugusigita gukogokya na kukinike moika. Chinse kyenta weekend seyemo ya magoroba. Yeah, straight up. Jumatatu obo semia Monday. Ijumaine family Tuesday. Tigamanye ngaboyo obumboyo. Atulise bori wanta ni mdogo. Wamatiri asichinka Nagukimia bateli Bagotera amatera Urban Gospel Music Namatera yubosi Alamisi Artist Thursday Ijumaa Mbakinsiye uyu numurubiryo enkongonta umurubogo semia nugusigita ukugokya na kukinike moika chinse kyenta wikensiyemo ya mahoroba na Thomas Ombuna 102.0 FM. Right, asante sana tuliweza kunyana mangana ma Yesu inchiriwe ngese tunyote mangana ma Yesu inchiriwe kupatikana mu bitango bitale ko nyarikana ime ya radio vuna 102.0 FM jide kaisano chinsa 11 bono magoroba ime ya radio vuna 102.0 FM ndio usini wasubamo tukuna kuligiria ngakire mu chipasta karibu sana sentunda yende round 3 ya sumuru nduru lakini sema ya kabiri ya kunya kulirio bosemi mandi mu nchimo dira na pastor Godfrey Okari mbia mono morali asenge ncho yelinga neliga nakinale gokwanira nga kero mochi nobuate nyasaye yae na indo morali ndete goteba naki onyo omonto obwato mosira na bwato omwana oje gotigira onyo omonto obwata machini na bwato omwana oje gotigira tali bonse onyo omonto obwata oborogi na bwato omwana aigereti oje gotigira igona giye kogere meika ye chindeli etahere ekona gotunyana yani ekona gobwatia igenga munenga kiyakare ekero montale kobo morai bone gere kwadro morai omwana ogokobwo omwana wo motangi isa ko batoyo nero kwimukyo borayo ne meika ye chindeli naboyo igogi dioni ekera diskabete nga ase family yabo enya sai nerororo iripidi ari yenjera atagurege sasimireke bibi yateba ngagatagura ne heli ekira abantu baji kutabuka mamba kanyole heli heli ya deyo yatagoirune amonege sasimirokeri abantu bakarangira ni bakate omwana wikaletwa ndo omwana wikaitu tatsuwa nateba naki omwana yagajikuye bagasokyo bobisibwangina naise
omwana ni gari lira bayi ekera omuntu ta wanjo amanya ngale no moroki muntu ta wanja amanya ngale no muibi muntu ategetia amanya ngale no munyaka oshako soki au kobeke kino moralia bana ni kinga liko kwana ase family yabo Gideon igo ya chaire igo ya eta reko diare boraiti buarengo lakini magega Gideon kabunira matabau alia nabo Gideon atako omwamusi gosomugambi matabau atare ko mwanjira omorari Gideon yabo mugambi lakini ekiraja aya ajitaka yatagora akagachira Nyasaye egesasimero asokwagacha burunge asomotoko akaimokeri matabau Nyasaye igoro basi Gideon akabo mugambi Gideon agakonye nka yabo igo kingale digo kwana oyo mintolo mategerali ekere mwanya bantu tuasaretie eya ngobete Nyasaye komoreta Yesu Kristo muneke mwaso igo eke mwanso na kigekogera Yesu Kristo atitaso boiko bwense agakwa muneke mwanso tonyoroko toreka tonyoroko siborwa akomenya kuana akomenya kuao onyetari Yesu angonto igetirero igo nyonya sao monyene na rochenga mwanya bantu takonyara koerusia sare vieka amanyinga yatago iteka no enese yedo ya Kenya aseme chande ito wetera na kigia kogera kerebiro otogo kora amangana election amani go ikaiteke ebenebi ngwaso ekiti de digo ekwandra mono ekeni nimpangete Nyasaye tuanje ninje go ekwandra amatabau yogwitira amanyinga nikinga digo kwana ngadigo tebana ki asobo ki matomenyete asichinga chirito tomenyete digatonya go chungusa tomanyenga ninki kegende tasenkeri ento manya konyara koirusia moralia no ababasta bange bakorekanire banganyira abantu saidi leta nini amangana matabau kubuna abantu batemira se bakonyara lakini lero igande ko ba omoroberio nga Gideon erekera anajeta matabau alia nalinya saa anotelibaga agakini enkeria nya saa kanyoribaga Gideon akabomo gambi agakonya abantu bamuabo agakonye kenyoro agakonye sublocation ndede goteba ngakere kenyoro ngebuate Nyasaye yabo bagosasima nainde Nyasaye iyo onye to understand ekiara no ole igoro yekenyoro ekyo to gosuka murari no ne binyore binge oroche bitali kogenderera tali ogwanja kwa abantu na senye jo yemeka yechinderi ebinyoro bisibire abantu bakonywa yani ase kenyoro ochikorige kwanyore ebituo bya maruwe bikire wetani chi hotel chipa igo chichire wetani chi hotel nejituka abana basaregete 24 hours tali gwanja kwa bantabu ekenyore iki igo kiragere iringa abana basareke abana tibasoma kinyansoro kinywewe abana basaregete bakobe kobogora chikuperi na sengento yemeika yechinderi ugo njira kibago chitagora bono enjira yemo na oteba nga Gideon akaimukiria yemo yabwate myaka 5 akagenda agatagoreke sasimiro keri akaobo akogenda mugaso akagenda botuko enenga kiria yokobwatana ogokoro na tebire ngaki na Yesu Kristo ogocha kuaye igachite muneke gwaso igo onde bwens ora mwegene Kristo onde bwens ora imokeri Kristo asomo saraba oyo meroberie ite como tunyana Kristo nero korete emeroberie onse asomo saraba agatebo si herire ebingwanso byare koruego byare tasomo saraba igonde bwenso na kirekina nanyo komando ruo konesa no moraria bantu banke tibara manyanga chinguru chiro asogotoreka onyandi tuamanya chinguru chiro asogotoreka anga bantu tuarure korua semechando abantu tuangainirwe
abantu tuwakwanirwa amang'ana makong'u abantu tuwasombire ebing'wanso lakini pato gochejitikuyo lakini nataka okwana ng'a ekero montara na chekina yoko mwege na Kristo na korwa Kristo ng'anero kota mang'anonsi igagwatana nwa korwa se family yabo okoreka kobe family yigo. Wow. Ninde atomogano igoro ya Abraham muno mannaga matinga nganya kurwinka yino ogende gwikase nakoro abu nongo guseseneria. Okay. Nekero muntu atorekire amanyinga yororeria nigakobutoka otwara amanyinga yoburuti bwa Nyasaye. Umuntu yini gakoba etabauti n'abantu bamuabo guseba murabamuabo guseba subati bamuabo ushia amate ebaonjokana ine tituare kuluku bantu bono higa onye ndi abantu bagwanja gwakashibi kuluka mora liora 10 tituarenge bantu asetokinere tiki family chito otoroki gwo kumia niji family abayiboli bare kunywa marwa lakini yakato maida Nyasaye ntwe ba momuro minto manene pako igotora abura batatu ndete yokonyu basubati mbabere ndete yokonyu enke yasole gukina ekiegera tuamwimukiriri Kristo igonde bwens orana chekina yoko mwege na Kristo kuike a change ogima bwaye. Amen. Wow. Thank you. Timothy so moja motino watikenda komentara wetera 0785 102002 kubwatiri buli chinsa ndo ichikumnya 13 saa 11 jioni obusemi Monday tote bana imekaye chindelia. Yes. Navira tukina ino ule gabwe meke ujandite sana na ura chukwa na pastor bade mode pastor buna chibi ntumbira binchandite at least mbeka sama bukoyo munguru libuli ya ndiri livuna FM. Vuna radio. Yes. Mode dagra satindu karwafeti ya Catholic Paramata. Ono pastor kira mangana maya bo ibro yechinderi. Yes. Na wo mwako kanyora na pastor resta go mugata ngo nyarenga marua senta. One kirari kunywa marua gajare kagatiga. Onyo ja wana wa kunywa. Onda likutachi kunywa kutimana na nero kanyure ni sirira ga korera abana bakige. Ene mekaki ndio ke muntu buno yawanda koba. Okay. Santi sana. Muntu uno nake wanta koba. Omuntu muno yo ekiegera manyete. Omaite gento kiriye kebe muno ekiro muntu amanyete. Ngonyukua renge. Mbuna kwa rengo muntu kunywa kwatinda kwararo mutaro Nyasaye agoturia korwa sayo na omwana otokire kere family yino nabo yarengebo nero chakire kunywa nagotego mongiro yo mare goito omwana yo kamatebinga naye kwangure iko naye manyete ngo omwana onero mogure bono yentonkeri noko kwanero omwana oria amotebinga aiga na rengo ase family gero dio kubisa abana baito tobatebi nabona abana tinderi ko babisa oikamba tebie nembana batebirie mbate nyondi nale konyu male kwanda sukuru onye nale koja konywa angalo ne ndagero konyora kobeka monu negas so onye wakogendera konywa togo konyeka tosauri abana baito tobeka abana baito asomo singi bobo Nyasaye elinde meike ye chinderi ebutoke obone bo Nyasaye barolekane igomo oyo moibori oyo nagane iri asabero omwana oyo amosabere na inde imokige tambokero yoko sauri omwana oria mwana orita akotiga biyeka onye toko mosauri onye toko nyako mosauri bas oyo bare omosani amonere naboko mateya nyale ko baga ko mosauri 0785102102 sanga mwananchi mwanchi motereri meyari duvuna sema go rubaya bono tendete useni wasobwamo vuna radio. Vuna radio ro. Yes. Uyu wakuru kwa Naftali Muchache. Yes, Naftal. Kurukia mugitinya parafo. Karibu sana. Radio yube kira mangana bubuya. Lakini ayandi nara mochiri gonko na bwake naga nimboli. Yes, bodi yuka. Ono nga tebire nga ndeli kire umubuli ya gutwara kirate kwambukira paka abana baye. Ono ekefungo nkerege koro kiyo nyenta kibira akese fasi lakini nabonda akerengere muziko nkogetebi na kiego tebe kefungo ekyo ega ke gukwana samari kombwa tetera kile tinke bwa tetibu yang state link be tinkereki. Yes, na kiego teba nga
ekebekyo muiburi mwana takubarirwa yes na umwana ekebekyo aya ngana muiburi takubarirwa bono naga nimburiga yes bono igego ikirase point ibona bekire nga kero kende ngonyo muiburi urenge kiarenge ngana bagote kubeke mbwatereria ete kubwata paka abana onyo umwana bwe chogete kabisa umwanjire Yesu nande garime ya Yesu pi ngembwatererie iyo muiburi ya saliti na beko ekoromenga no mwana wipaka ete kumusiria aona kolera avuga kiu angereze. Okay, asante sana. Nonte tu okay, nonte tu enda sense me yugu mwanchi motegereri asinchira yabene kiguma by the way nkagitina liburi ya buna ko liburi genge ncheka mine yo senchira yabene kiguma mwanchi moteri radio vuna 102.0 from net no bodet ko yabekera ni asobwamo egere to gende to ko yere ni to yere ni to nsigo se pasta chiko yere ni ansi asobwamo 0785 102 102 mwanchi moteri sanga mwana nchime ya radio vuna 102.0 FM nkagitina ikebunge kia buri kurua igaburi kurua segetabu kia Ezekiel onye tinka gereti bobe no ntagete kuri ngange soma kuruoro egere tumanye ngana kia goteba kurua segetabu ya Ezekiel nkaitekere Ezekiel Ezekiel 18:20 tiangu narara kaite no kera buwa Ezekiel 18:20 egotebanga merongebere tangu tulia tole umuntu ogokore bibe nere urakwe umwana taguchandwa asenge nchibe byaise kuseise taguchandwa asenge nchibe by'umwana oye umunyaboronge nanyore ngeri y'uburonge bwaye na umunyabibe nanyore ngeri y'ubube bwaye pastor ndetura ndasense meju amina yes ekero omubania gokuonera ringana erio itangani ate bakoreto murabara oteba muna abaiboli barira makamarere obukangiti bwachira ekera gokuona ringana eri igamiretie inga amanyinga arase mulabono nanje nyembwata o negative bako mwana toke oyone obwata amanyingane so onya amanyinga ikaro oiko mwana yubukangiti bakoreki bomobwate bono sabu magotebanga ki ekebe kyo moibori mwana takoreki takobarirwa omuntu okorire ekebe nero orakoreki nero orakwe bono iga nagosire omwana ona takobwata sure nije nkobwata oyo nagosa nyiru kotini onyengo sijikogamba ekina kotini insibwe bono etogokuona amang'ana are physical lakini amang'ana aja togokuana niga amang'ana togokuana amang'ana arasa amanyinga okay amang'ana physical na asa amang'ana akobasa amanyinga nige toketa bauti okay sure bono na babantu tokoranga ngakie kunyarekana ekebe kyo muibori omwana aje kubarero na bokoro ringana liko bariko musala tali omo wako yorora liko bariko ringana liko lakini nekene nonye ni gitabo kerikie kero ke Yeremia yate bangaki bakoreta bono tibagodeki tibayo lakini yabete tuimukige susuro kibe byabo asengejo yaki asengejo notore asoro reri urwe tiganara buri nara muburi mepinya gatigerete na njige ndonya wake sabu yangu nakorengereria ntwe omwana ekera koiburwa timetene kiama ninta muri kakogenda ekero omwana iboirwe omwana uri badongo borware kubo munyabibe omwana omoke ekengwerere ngo borware kubo munyabibe yes ngo bare kumunya asengenje yaki to setikoraria gurua somogondo aiden igo mwana uri bado aina boronga tali bado nomo ko barua ro munyabibe zo ngakia omwana uri yako ko barua munyabibe ni damu ya Adam na Hawa mtoto akizaliwa anahesabiwa kuwa mwenye dhambi ni kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa Adam na Hawa walikufa zamani hawako zo omoraria onyo omwana ga ogo echoka mwana agosaleka okay na bana bariko bwatu bonse azenka yao abana yabale onyo konyota abana bane abanyo babere babwatirwe na bao babwata amanyinga aho yokoiba bono babere mbago tuwara kera
aye onyu meta kurwa segete e family ya soka nyumba ta kurwa nabo wanyorega baka bwati manyingai abanda goika bagusoba ngina gose bagu sobo omoga omosacha. By the way, thika tusome kurwa sigetabu kia Zaburi asoko na kwigurana tu kwigurana gaiga igetabu kia Zaburi kugwatikana mune libori eli na libori go soma Zaburi 51. Yes, 51 nenongo tuburaga 51 tanya usangaga mwanchi mundi nyona musimandi tanya wasemania 51 verse 5 egoteba iga rora incheni igona ibure twe indene chingencho chebibe. Yes. Nigo naringo munyabibe kurwekero baba abuguritiyo burito. Yes. Omonto amanyiga ya makoro koruaria se omogondo enden. Acha kubwato mwana gotongunda bona. Oiboru omonyabibe. Kana mangana ya tokora bona. Elena batokora ngata kobareka lakini asa manyinga ebintu biri bikobareka. Asa yo bunasengenchi yomonto yomo eibe bigaso asense. Yes. Na sengenchi bibe amakweli na boigo nabo yebibe amakweli na boiga amakweli agaikera abantu bonsi ekiagera bonsi bakolire bibe. Amina. 0785102002 tuli buli round yeli kusokomentera kwa nkoro kyoko vuna famalon. Nalo. Yes. Omororia muno murandi bwiri tukoria rero. Yes. Yatubwenere kwa atera leti ufuna ngambuya muno na kitu tali gotigera kobeko. Amina. Ebunga rure lungo mwa rure bya ansira abababulia. Ikere kenepi. Yes. Tota pinge kuna kubuli. Tege ntofunde. Ndoro muntu koibire cyae. Ikintu cyabari byoburi uri umuntu obogete emambi nando izere cyukiyo. Warorire practically nga amakifungu cyaraje kurumaega. Muno morali mwabwaterana no omorandia. Mwana wose nanya tero firenze bisi basikabya kurulia hungera. Okay. Komentere nikyo soma Zaburi bado 58 verse 3 pastor na bago soma Zaburi 58 verse 3 egotebanga abakoria mabe nigo basirite kurwe chinda cyabangina abanyabulimo nigo bako babatantanu kurenga kiyo kuiburwa kwabo. Yes. Omuntu nabakoiburwa ochagete sabari ibi baraboni ngo babwato bosongo bonga buno bwenyite nigo banga bunari rubiri go ticha mataye elinde tiriwa mariogi abanyamusira tiriwa amariogi abanyamusira gose ayaba ebya bobungaini. Onyo muntu bwata matago tegerera eri igora liuka. Amen. Abantu bande tokagira ngaki ekero montago kwana emeika ye chindeli neroro abantu bakora teyo amonto imoka omonto genda otolecha ebuno mwako yatebire omonto nwamoka nyete tundu bali omoibere kiro nabana bae baukina baba bayi chibesa chiri amoibera ekera chinyorire osomeri abana bana baliti bago barabuo manyinga itako babwa nyasa etagwanja egesusuro go ikabanyore Vuna FM ikapotea ikaenda zake jaribu tena by the njira ya rora someli chibe asoti usinomubora kwa chiete ukamunireria and then you expecting an family yao ebioke bona ayo kuna kuiregeria tumuno kuna kogenda buno kuna gutara yuko kuna kuiregeria like what the pastor is saying here this evening. Wow pastor, thank you so much bia mono sana. Vuna FM. Yes pastor yagoro bia kwana ni chinguru no muntu kwa nyurongoli Yesu alinda tengo boli pastor. Omuro minga monene. Hello, kwana my brother, tukuigwete biyego. Bora mama akataka msabajiwe FG. Anga komwa. Akataka moti ananyarega sinji ko machiku. Mamu minaka motebenaki? Ananyarega steo ko goma. Ijiku na kuruka. Omwari omunga na kitaka sira. Patatu kone ngane ne bwate. Ma karatika omumuro mino chibese kina chibwate. Akabezi mama. Akabezi your mother. Munga na kaja anga atu ko levi hiyo. Munga na panga ati munga na reste da kala ndo mwa school. Wanda
tigeni mungina kama jone kuangira kaongeza siyane ninaza sio kugoma wono mungina nakitaka sira ishwali nezi yes ngane yo mungina deti mu murominto nachinderi echo ukara ebesero bono murumino kyokora nabwate besa ngora mubwatire nakimumurumino nabwate besa bro karabona tukugwana gusebna yo mata asirite yo brata besa tiri kumuguma abara bakora nanjiyo buye golende nabo akonyora mandu wato kwa wata kimbu atikende bona kinata kutina aikoshe kora ngachini emeno yose ngokolere gasi okay bona ngeke kolere gasi iswali nakyara kora basonzona n'umuntu usenje tayo negete kwanenga nje negete kwanenga nayo nari nachitaka kwa okay yes asante timaiti pastor ngira kwane goro yenga niyo karibu sana mbia mono moraria soko ngalibaga ira neliribori elio enelibori likongo sana ekiegera oyiya chesete ngina akamusaba kibese akamoninje nkuraneri taji kumwiraneri mwibori akagejigwa akamaderi nonyo kibesa njigo kubwata mwibori oyaga chakasira egento muntu abonde komanyangeri ngaki asobo ikobwense ndobwata abayibori aina 3 ndobwata omoibori bwa manyinga ndobwata omoibori ogokorera bokemoika oyokoro komo basta natobwata tato itoyo oyo ligo igo tobwata batatu asobo gimobo onyo oyo kwanete akagenda omo muroyo ikirase oriria orengere yori ngana akota magoso bado bakola asomo basta atup kere mono nyina tayo monena akorigeria nkoro y'omuntu taikorigereria omubiri igakoria birege y'omuntu ng'omuntu amaine oikira asara engere ngana agosete aoro kiasomo basta igakwaberu lakini ase nyagara arengereri tigara agendera nesa bali yimu na agendera atakuja kuona kile ambacho mama yake alimwambia na kitu wasomere melenganiri 18:21 inga ogose nina amakweli nobogima igobirase oromemeru omuntu bona mbona akwanete era akagete ndigo ikirana erira liligo ikirana bubuya lakini kara aliaraizi alifanya makosa atubu mbele za Mungu na mbele ya mtumishi wa Mungu huyu atasamewa na maisha yatakuwa na kama anajua yenyewe alifanya makosa kwa sababu ekera usome kitabu kemerengani just an addition pastor tuna kugendera igo onye umanyete na koreta magoso na bikubwata by the way ebukwe goteba iga kurasi kitabu kemerengani 26 verse 2 egoteba iga bune enchiro ekuna konganya na bune gesiongoruge kuiruruka na boigo na ukuragereria gutari nengencho gutaikere uriuragereriwe ingonye togose timuntu na kuragereria maragaria itakubwata that's what the Bible says bune nchiro ekuna konganya na bune gesiongoruge kuiruka na boigo kuragereria gutari nengencho gutaikere gutaikere uriuragereriwe amen ekora abenko goikera ekotagose yes that is it lakini nyokogosete ego kubwata sure igenga buno mosira omosira ekero montagose to kumubwato moita ekera tagoseti igo process ngaba gutumia yo goita lakini ekero gosete ege komabera rais edigo gositimo onye togositimo ntakobekiriti musire ngo bate no kumuiranira oikabana baso yakoligia etuki baso yakoligia mabarato baso yakoligia chianga chiao baso yakoligia chafu yao yani batakabana bali okoligia paka baso konyora se bako yemera talige tokera rais iko ngileze munta oikera rais tawo ikera rais emerangani 2020 egotebega pastor nganjire nsome manga na machi lumete bwango kirizane njoro tinde omuntu uraragereria ise kusingina etayaye oyo etayaye neri miwe ekero kyumusunte kelima amina hapo sasa ni wakati umekosea mzazi
ekero omuntu agoseire omoibori namarika agoteba maiso marore ng'a omoibori nigara ang'e nyasaye etayo omonto yekorimigwa egesude kerororo yekorimigwa igagotabataba takorora boronge naboroja abanto togotabataba ekiara twagoseta abaibori baitu abantu abange bari barimo abantu abange bara machara abantu abange batari kogenderera namang'ana atokogosera abaibori mondago jotowari ibagarire ndorigeri asogwagare onde bwensi oraragereria ise guseng'ina nere goikaitwakwe eyu no kong'anya 21 okong'anya 21 verse 17 onde bwensi oraragereria ise guseng'ina nere goikaitwakwe like what we are saying here ng'onye mumurori takorete mamocho kintu kiringe kubwata nda sometimes anastahili kufanya nini kama anaona kwamba inafanya kazi pastor na hata kile akori na nyuma yete labda mfanye maombi uende pale katika ile familia okora masabo asinchira abini kama munenchira moyo ko enikiro muchuri nkogendera roli by the way ekerara ari ero monyina aramanye boyo nagosete onye taramanya na musaba bure nafikiria kwamba imefika nyumbani 0785 102 imearedi ovuna wasemya Monday tokoleli imeka yichindelia sanga ninje I love this 0785 vuna FM alo yes wairire buyana basta uriagoro vile bia ndaye tembo olinje liswaliga yes umuromi to agaka tatu mindaka muita lakini naona ateleine munako mwaka ekaro mumuro yaita tatakwa akagenda renda akashubumia kambizi akarua agacha naye akakuja alafu tukakuta chakula pamoja bono nariko boli pasta ngaki nkende nkera ariko kora before atara ikaka yagera na to mugaka lakini bone kera icha agakora lituke rimeri akamera akaende gasi nere ngakierie itete tata nere gari kamuita agakwa bona butima yetinga chinderi arane tingo munchiro lakini bana kinataka pasta ndenge bana nje na tene no ntamanye tekende bona narengo amoke kidogo lakini naruche naona tene munako mwaka bona kinara ndenga na nje ndenga chingo kore kiagara nje ningo ata abana bane bara abange nite ose chinderi chindwa chigara ino mchana narengo nyatinda nyoro no mwana bona kiagara internet munako mwaka naonde boka manyinga munako itekanondo wana manjinga inangu ati no ria kwa tigetaga kwa ingia mwagiteke amwage tendo giteiga buna akamwaga kataria chete pole amwage tebobe akamwaga baba akamurari gitanda bana gakunya kitari gutukaga kuni samani sana tari bono 2018 yani mwaka 2017 hapo yes wana karamo italenda ko ikanya gitari ikabutuko agakwa umurori akabuata akairejera umbuna nkairunga lite statement bakanga kumina gwa wana karapo akora alafu rende mabye yayo mugaka agasire karasi umurori agatikori wakairu polisi akabere ukikibere sato agateba tali nanje to moita agatikwe myakebere keraira na baki agachabona straight twaeni dio mugaka ambura twakori oh yes era agacha kaiwe ndagira bona akalia bona keraira na guchiega cia na ende tisemberi eria iteto mugaka nera kitari kiri gari gaite tura nentereba yarenge era agakua agakwireri dole bona kina kuburi na nebi byo sindi bwati jagara nje na manyete kena kina utaka pasta ante ndi amo nani muranga siku by the way pastor gwirire ndekina usembi mubwati egetabungira gie Ezekiel 18:20 egoteba iga merongebere 18:20 egukwananga omuntu gokore bibe nero urakwe umwana taguchandwa singichibi byeise usisi taguchandwa singichibi byo umwana oe kuna litwatebanga omuntu nakiro rekere twasomaliria omuntu okore mechan omuntu okora yara kode nero urakwe finally this man died by the way agotebanga litukoriria kitari kibuna chiria chirita mwa bakweteneraga kwa anyway kachibosi pastor mbia mono morali ase nchiri bori elio ndende komulali mageka pi ekegusi ingi kiagera takaru aje kolega statement na senge njarengo onyo ntegerete yes na senge ncharengo nero ro kwenda kobeka statement ken what nini na manyinga yo muntu tali amanyinga yengoko
na kobe witness ya manyinga y'omuntu iyo ni dhambi. Yes, Pastor Gendera. Diganga nchere mo morengani omokego babo minto ni gaidetu. Baba, oibode tata. Mosoma dinaro orengo ororo. Oroche munago itu. Paka bone ga wetere mechando. Emenene. Yani egento kelia amanyinga ali mune itegete. Kyano waringi. Nero le ko ruari ge statement. Munarenge igo ekerege ye koto ekananga nari ke statement embe nero le ko bwadulanda ekaka moto umogono homosaidi igaro rogoma are rogoma utumwando gomari moto mundo gomari bono nabare ko nyora nero le esechera naga ni nero monyene arushiringa no musomo nuwa yanga ki narengo ro muna bona ari rushiriga narengo ro ekero mwa kominta go itwa inkara muna manyinga go iteka ata to minto asaba mabira tambo isa kumwegerera okay onyorigete akamwegerera ingata collective because ndete gusoma kuri asiri bare gusanga eseke gusi bare gusanga ndagira aso monto itiro monto mo gusanga ndagira lakini muna ajete mbasa ngite ndagira ekineke gusi lakini asomo nene one is kwa very witness yo muntu munago yitwa you are one of yani ekero kwa very kiroli kwa igiriru litire gose nore muna manyinga go iteka tarsi wa basikali bago tabate ngorengo ngorora wate banona renge soama aina yo joto obo manyibuya ingi kiagenderete onye daruete bolimo by the way onye daruete bolimo lakini takire nere achi nakibona nakina begari ngaliweka ni takire nere kero alishuhudia damu ikimwagika atubu mbele za Mungu na mwana oye nere nabaje goikira katika berega naye pia ashuhudie vile mamaka alishuhudia. Kwa hivyo familia yake itakuwa ikishuhudia vile watu wanauao. Kwa hivyo sasa awe muombezi ni maana ni mcha Mungu sana. Ni mcha Mungu sana. Aondoa hiyo roho ya kushuhudia mtu akiuawa. Hiyo ndio ushauri wangu. Okay. Ngitamgira nginya kuriga kiemerenganyo. Merenganyo 1905 egoteba iga. Kirori bo bolimo ta komocha konyore gisusuru. Na omuntu gukwano bolimo ta komocha konyore gisuru kiaye. That is emerenganyo. Isa gusoma 6:16. Timothy ninyi kere chisandu chikali gutama guoka 6:16 egoteba iga. Mbire bintu bitano na kemo mone nagechete. Mbire bitano na bibire okogecha sari na biebi. Okorigereria kubo enenu na urumiro gukwano bolimo na amaboka goitera manyinga atari na komocha. Ibine mone nagechete. Agechete sign. Oshegoitera manyinga yo muntu otakomochereti. Amonne diga kogecho. Amanyinga yo muntu tanga amanyinga ye koko. Oseye ngombe. Amonene yako gecho tari suwa ko liro mochakano ari akereka ini ago itapeli amanyinga ari apeli iga ichite bagasobosi wangu wanyasai nyasao ko boli kai ninga kikwa boli mumurumina ako boli nga yani ni jendo morendi ga manyinga ari straight ebi chanja achite muno mosubate yate neine muno mulo yago kora tato mwa lakini ande onye tasigite ti pastor onye tasegete diari ni gatengerete busai amatamba uyogo shudia okay omuntu ogo itwa yambeumbika omwana oyena kerakeri omwana nere gojo gushudia ro muntu munago itu kuiva fanye nini sasa pastor ngatakire ogora bono nere atakeira ate yo monene ngaki tindaga nyainde asa maisane ndoro muntu ogo itwa no ina asa bana bane omonene nduserie ringanerio amina wow thank you
Vuna, good evening. Naira na nandi kabere motavi na kipasta ombuna. Yes. Oma tenje na tena lakini timu egerere tinga takora tipo. Na kwanu tena enda kala bana ba minto ba tita komiyoka ba kambuli ni ngokora ya ngabate inero mwaka na ndi we BCC. None kala na kika statement na bona aligeta basikali bagande ya tuwa timo chando genda kwalikire munere kogenda. Bona abu pasta na intora nsabera ni mone kiagere gende kina bakera abeke bena one se family yane. Ama sabatora aga ni mono. Yonda ata yungu sombo na mangana yansabere gosina yokonge namba. Namba nkwenda nando kerengo kolege pindi. 07851020. Nataka basi mi ibere chomo ili tuweze kutamatisha kwa sababu ya muda. Tutakutana tena next week. Vuna. Yes. Boire buya. Ngoyo. Yes, asante sister, karibu sana. Bono tatu minto. Lenge kunya konyoma. Yes. Akonyoma nyoma akonyoma kire kabi. Wenda aga bono liria tindira agocho tabo mwana orangwe no. Bono. Yes. Ngwane lieta. Ina sirete bona are kwana no nyobeke redia se ogonyo wangina. Okira ronte yo mwana orangwe. No, yo no nyama mana ne lieta ndo kibono. Hello, sister. Yes, ariko ntatu minole gutinda oire radio beka asubuina bwanyo gukuru yule mamumu abo. Mama tabo mwana orangu no yo hapo na onyeta ina mama twate. Oyibona na yago teba. Bona akombwe kanjani ndina na ende mu. Mama tebo ale konyoma ga konyoma. Konyoma ga konyoma ndikire tabira ndikire bona nyomere kire kabira. Mpanda. Nenda naro. Kabaya porengre jamma nalia ndimunda mukenga sangere mama mama nditake minari mwando Qur'ani karati ndeke alibida akira atati ndajina karati ndika kutona mama asiri. Yes. Kama kali kubufiri. Mama na ndambwa kutibaka bo. Igona nyina na chinywa mwerenga wasokire sister. Nyomiru mbakando naranyo nirwara makire kabire yalende koreta. Kere kabira. Achikabire chonsi pia sikwa bere gosoka nubwata abana kuruororo. Ya una abatike. Yani kwara koreta obere no muntu nkini gutotebe emekini fulani ogenda. Muswati yogenda nendore to ogenda nankina bwongo genda nabimekini fulani nagenda naenda na ruororo. Bononga changa. Yes, gendra sister. Bononga changa teimame kana moteti alandi bono ngomuli kipakasa lakini ngo ikasa bado na nyora tinde tende kuiwana ngo tekta no kumulya sisi anyora kundiyo ani abantu yewa kitu gakira jiba gode ngo genda na nyora tinde tende kibona ngo kana na ngo tukangenda paka Mombasa. Diana na boli sister bono chinyo mwerenga wanyu yani ngarenga arakarenga wasokire. Naso gatabu kama. Kasoka Burunja, kasoka Bugere, kasoka Buikuyo. Kasoka Busi. Abwonsi pi no kwa nurustia banororo. Kurwa bumichi yonsi pi kwa emechinge ya chinse mechi kwa bere gosoka. Nkwe bureta abana kurwa chinse mechi. Ya, jabuna parenge koi boli na nje boy goti tinanya konyora mwana. Oh, na tatu minutari kuibora? Ya. Alafu linde naye. Ayerinde ko ota tatu minutari kuibora alafu ayerinde bono sima mu minoga kite komo. Wala mana na ba kuma ndawo tipati. Ango bari na ke wate bana tatu mino na bari kunyoma lakini takuibora bana alia saba kungu bari anyomire. Tatu minera na ibure tabana seino. Akaveka umwana uyu agataka nyoru. Wetre ibonelyo
musipati onde karorro bakarwana bunagera barwana buriyaga ko burito buri kukaru na kisa yamwe ndekeke kanga pende na ngenga kusiemu burito bukaru Arsenal sister turabwatana naye biyagera tumenye ko ni liburi lyawo ngo buriga ewate atatu minota ari nonyore ko nyuma basubati yabutare kuibora tare kuibora aye nuyongo nge noyongo mukwane lieta oh okay ne karati kana buri entonde ko buri neke iko tatu minota wate atari kuibora na kindi nyanya ari kanta yo kaiborwa bona trosi bona mama no arenge arengo no bona konyo ye enyumbe ye planigo Ombuatavia. Okay, yes. Bona arende kole saba tubati kirikabira indo moke. Oh, okay, nakoigure. Onta mukira mangana yuaga chakaleta bono muruyo dibakagera bagache kurwana. No musibati onde nenda arete bono mokoje. Iko musibati abanda are koleta kurumaega ande teya buri ai buri timwana. Ande kaya mama bweko bwate mwana. Ai uyura yebweka. Mama bweko bwate. Abana barenga abana bamino barenga bari. Ututanya to abana batano ne mo 6. Abana 6. Ela tribone to alinga batubati babire. Ikobona yuruche na tatu mira yonya gotebie na yurangu na iso alikonya konyoma bono naye kwabere gosoka kinyomo kingi sana uchi na mangana yuga kubwatia. Ambwatire pake ingwamile linga na ambwatire kero moruyo yo amarete aga te batali kogent bagati kurwana no mukamba abwate na ndi. Mukambo yo akamwake ndiye karu. Nanche bo kana na chiete ngoteba nanche tigambere biga bono nanche ngalete mu mukungu. Bono lituku kukamera nanche ngakundi karu. Bono ngachanga timame ndikinga mweresi. Nande tato mende ba ukwanekera ali yago to ukwana liyatiriti. Bono tato minuta menyetise go sei siko iskamenyete. Isi kamenyete. Tana go jasino. Gana aba sibati tu. Tana go jasino. Ya. Bona ewa bone ke bono tukukwanega no soka tebadu guse bunongo soka kwire na bone gansi no turanyora musacha ande. Ombuna sogete. Lakini wana ngabote kama tenga ni sogete. Yani ngabote yani timanti bona. Yani ngabote yani tim kama teji. So asenyu meye myakirenga kwa bero my sister. Tina corona ni mtinisa. Turakura 6 months. Na tinya ebirange ndio bigote byangu bonde nganye nkoliki. Bono nteba mangana tatara ganda mukete naro. Bono ege ukunganyanki ebirange bigukira mnunganya asikiwa agugochanda agugoita wae. Aliko ngitata ibon chanda kende ngiyawa ngoleke kibena tanga ebirange bitubikungiranga nganya. Bosa igo bono igo nonyini gase kwale ko genda igo kwale wike birengeri byagojere bya utayina nganya muntu gaguche sangi muntu gaguche nyora toyo indi jago soge ni tose ka krista kiso bota ni kasi ni babangu we sasa mami unaenda kanisa wapi ngosichile kanisa kanisa ngwanda na lengo mbona lakini ngajanga tiza Kinero nara tesegete sana. Ngara jangu ke esta igiteboni ikageranga twali birenge yoko swati for worship. Okatwale kirengere oswade for worship. Ngwa sweto rukara. Nara swete ngaswa bono na swete no mosaje. Na watu mugiriama. Musache kwa watu mugiriama go swade for worship. Ngakana nipaka mandingi ngawe. Bono ndingo kumbe Bona tima ndingena kibango tabona nala kwanda kuzendi bitole nentereba kwanya na romo langu na igoire abantu bakuriye bali apa kuka yani ndina sense ngaite amandi ngatu kajangara chabere ikongora idireta manyinge para egari yari kugukure ime ndo bakomenge wasangende ndo biyana ndo biyana kwanda Bono ekerwa so de worship ngia injira kya bantu abago konyete. Bone mama jaye tukungira chikani changu sabale atabakungira chikani. Abantu aba ekerwa so de worship injira kya go konyete. Ebite yango nyete.
Jumo adara na ala witira mani kai mumruala gonzai nataka tufanye nisho nambo sana. Ante uenda malifani nitakuwa. Kabla nga kirisi mwetu kwa seno communicate nere kali mendo sepi dipidi. Fanya accident ya kosti. Kama njinaru waryo indabidia kindu kubuli yani wengine wameshaumia. Kratiga inkie kibako ete inkie kibako to kumumuru yaga ngai monyo na gitanga nikema ngai monyo na mumuru yogo so eti devospa. Ate mana sana ande no mumuru ilikuwa FT. Sorry? FT Facebook. Oh, Facebook monyo na ntino musacho yo. So ekero monyo na Facebook mukana ko manyana igo gocha. Kama nyanere for 1 year. Omwaka oyo mo. 30 months, 1 month. Mwaka oyo mo numuti. Omwaka oyo mo numuti nyo yomo. Bono nkiakwa baka waso na kianya kanita bako gaso genta kwa etokaria. What happened? Hello. Vintombira orangete. Inkai mwana kwerinda manyinga y'abantu. Nakiwa kutoka mayana manyinga y'abantu sister. Nero. Enyomba gete babwate. Enyomba iyo yarengene mesane koroba. Bonekera nani ngomanyekera akire eri rufu nera arenge sumene. Bonekera nakite nkanya kumubwati ngora. Akagenda nkamwomera bone rumu hivi. Nkamuboli hii ni nini kwa pangante usikiaje ukifanya hivi na hivi na hivi utafanya nini utapata pesa. Ngikwanyorte rumu yekarwa ngikwanyorte rumu eyo. Ende kia nenge rumu ye hivi ndogete byo kutisha. Buna kiki sister. Ngobombo. Okoba ukwana. Hivi ndio bwa bara tinibona bunambe kirite kwere ndeyo kiana. Ngia kubikirite kiara. Ebete, yes. Bono bwoba boli bugakira. Probona kanye kwere ndigende nkanya. Akakwigente kinga manyi ngukanywa. Arafa na igoro ige kwere ndemera ambe kirito bosi igoro gaiza. Ingi. Ya manyi nkai. Akambe kire chini. Akobekire chini obosi igoro. Ebigoti. Asebigoti. Bono nga kimu muru yo mwabetenera ubusani mwachitenera keroka. Arali. Muru yo na kimwa mwachitenera keroka ubusani ako numusacho bono momanyire through Facebook. Bono mbore tuachite enche mayeta gacha teinta yetochoche ngirende ngamangesa bali ngage. Ekerukuruga nako tetina muntu kiale. Nanda dati tu na muboli ke soria rende kukwana ngamuboli agante konte yite maene. Yabona agachagante inte tengo tomere kibesa. Agachagante mere kibesa. Yes. Nkagenda. Bona akanya kumbisa bizaranya kumbisa taratibu bona kana kitenga mumera gafa na nayo tukuma yango muntu oyo nede for worship. Ukamumera gafura aralia bono. Mwana akote ndabu asani de rumu hivi. Bono ngakikwa mbusongo kwa rugusinyamira. Mbusongo egali kwalina. Wantoro jitu wamanya na nijanere no tarangiwo. Yes, ngita tonte hivi yo mbwe na linko nkubugati buya pole pole. Na tatu nere twamanya nidi. Yes mama. Tebili nkino mogiriama. Eitera asibiti. Nkamubori alyanti malindi. Tukanya kodana nere agacha bono ngase box ngaro muntu nzi yazale na indibono kuingana mnalenda ali kunya kunga tibesa inkanjira no muntu nzi yazandi na nkinga mana banga kora kinkagenda bono nkamateni timye transport mfanya nini nikuja abantu mera nkabangesa bali nkagenda paka Mombasa tamu. Hello? Yes, ninkuwete sister ekarwaika Mombasa. Waikire Mombasa town yagachaga kuya. Bona agacha niga akangu yang tukana bomba kaso mailini.
Bona karana ka malindi nganda gende senyombe ngende kita jiri tsale yes basura bona bogo twara obuoba bona kwa rurenda se nyomba sito ne kibuse yali bona ngagenda liende bona nganyakobera na lieli bona awoje buna awoje bunike gali neza Ucheru mwe ngajanga nende kerago soka yo sotiri usine ngasi buse osokire ga ufungeru mwe tale kwa ngakifungu bona na chete ngasianya na bona agacha gante akante ukikubali tu kufanya hivi na hivi utakuwa na pesa ngara kane ndonanya waleta ngara kana andia tu tutafanya lakini na ndio tuteteli basi Pangani jeng, kono mnanya tini tiye karena nanti na cari tu buku sini posisi accident. Pono nakikwaru Mombasa kwere na kuchagusi. Nakikwaru Mombasa kwere na kuchagusi sister pono. Pono mbole karena ekara ambe trite chenye. Nebe ke ni na ira ni pono kamburango na chitu como kwani ndo so. Bona jibona na chitenga moye niterio ngamo akora kuira na bono ngati una mofisi bona jitiganyirana atirene ndanda tinga jikenye jini kiatu na kila mlambe treta akiri yani ya untubiti jina angalambe krebe jo obwonse yes yambe kreta tego bona karana angkabang antur kuwana na mama pi tindi gote ninaka inkiango tarenge kisumu indoret inde busongo yani ko tarenge na irod ko to tarago kabno na ni gali tabang ko bo ni box ya conduct tamu ni box pake gali ya sio ko ende ya kasuka Bono ngwa tikete go se bado nororo nkuna gote muri ibiasa kete ngasabiru ngasabiru batiri tete msana kurua ngikibona yake ndoko karana kaiga soli birengeli bikeri no kabano mall enna sabiru tu ngasabiru sana ngetu kuchikanisha paka ankairwa saba ganga bagata bazini kajabono ngachaka kusabiru bono mama kalihinga sabiru aba pastor iwongo chite bakasaba gangegero sabiru obebia na sabiru tuwe kanyinyi ngasarabu igo no ekaro wasare du bintimbia rweto bado gusibi katika kopero nalibona bia beto wo baka bana yali kumukango te abana no ite tuguita mama bona akabala kongo bo akondra igo tama na inje bana namgwadi tibona paka la jata abakankomya masabona jata itakurangirwa bona mpasa mami nitonsomere namba yawe yesimi tafadhali tuweze kuzungumza baadaye. Senge chichinsa kidogo tu nataka unisome namba yako ya simu alafu baadaye tupasa radio ya sabariko nitake tonsomere ndio sirido atoke kidogo tu nataka unisome tulina sisi tunyama. Yes sister ntabi 07 nyesome irorera kidogo tu pole chaka okay, thank you sister, asante sana, thanks for your time. Tatunyana mangana majia senchira yubongo mi radio vuna 102.0 FM. Chana aliingia Illuminati lakini finally aliweza kutoka pale. Mangana majia senchira. Yo wengi. Radio Talk. Buna FM. Sasa niwekele ngaki. Buna FM. Sasa niwekele ngaki. Sasa niwekele ngaki. Sasa niwe nafuna FM. Sasa niwe nafuna FM.
Leke Minero. Aya namangana maya asenjera yowe. Marago bengi omanchomo tegererito manya senchirere yowe ngichinsani 12 chabono marago. Nsemo ya barae kuragusi nigo bagendrete na siasa yuko yakireko ke serikali ya Kenya Kwanza hasorogongoru bakora no Women Republic County ya Kisii Dore Saburi mosubate Jerusha mumanyiro mo Women Republic County ya Nyamira omujumbe Silvana Sosoro Javet Nyakunde muna baraibanda bangi nigo baruko borugo chasigesa kukyomugusi go chamo hasuko yesire serikali ya Kenya Kwanza helikonyora magenderero Ruto yo incho mongina lazima tutatimiza. Tuwe tayari tupate maendeleo 2027 itakuwa wakati kila mtu atakuja kusema anataka nini. Indumuna abatwanjire kutara muna project elanga yaito leyo weza na kumanya inja bantu baito bagane. Etware kusaba abantu baitaba kusitwanjane tukwatane asenye njiyo ko support na kolendo mugusa. Ana toraja kakorwa na wala ikatusere na yale. It's not easy. You cannot progress in one area. You must travel the entire area. The entire region. Barayabo nigo bayareko yakwana yasensemo yabo machoge borabo ime county ya Kisii jenga kiboye go baruko borego cha sabana siasa bande gusiemo no mugusigo kora siasa chomorembe kurinde tariki sagasaga Mokonyi bomonogerea sebunge ye county Nyamira James Matingani gara umuroberi boko gati taracha ya Nyabitundu gusu ekubwatana ne para ya Motembe umugonchora sebone taracha egyo irachokonya mono abamenye bensemeyo ekirekyo Matingani garuko borego cha sabara ibara sebirogo gukora magendro na gwetangana siasa cyugutagura umugusi Henigati alingendreto kwariganira semesyo tyamangana majechi kuragense ye moninko yaletera sencherere yoboye kirano gonkoro kwa Margaret mokwa Oyo noro mwelio wamangana maya asenjera yowe Vuna FM Vuna Vuna FM Vuna Vuna FM Asebi bindibia Vuna FM Asambatera mayai 102.0 Asambaranga mayai To sese niwe kerengaki Abararia baya Novo semyo kujana mangana maya 102.0 FM Tokuna Leke Minero. Abaiberania inye kibungo kiaige 15 na kiti toli n'umukwani omonene oyo otanyari gotubugorera obure bwaitu kurende oyo otemetwe korengana buna intwe asamangana onsi atakoretie bibi abaiberania inye kibungo kiaige 15 na kiti toli n'umukwani omonene oyo otanyari gotubugorera obure bwaitu kurende oyo otemetwe korengana buna intwe asamangana onsi atakoretie bibi Yo, rada man. Poa sana man. Umepotea. Kwaje? Niko fiti. Kwani unaenda wapi? Manze nazunguka huku nikitafuta kaduka naeza buy bag ya lapi, kaduve hivi to bed sheets. Ulisikia nilikuwa placed campus. Sienda hapa Yako Fashions karoka hapa. Yako Fashions ntobwate ofa monogo chia sabaro kigwabe university. Na bonchorori ase trolley bags buna, boni ya una chong pin, leather bags buna, pioneer na skull gear, nechi bagi chia basubati chia type chonsi.
yako fashions keroka ne duke gokoneria bintu au buna chiduve amarangeti chi bed sheets emeito ya kerenge nchobuneria ya orthopedic yani emia somogongo boigonko ne bare chi bed sheets pillows amarangeti ya kerenge ncho chiduve ne bintu binde binge aserigoriria muko asensemo ye chianga nkone bare trousers cha soft na hard khaki suits chishati chi t-shirt dresses ebikoroto by'abasubati n'abasacha ebyuranyora serigoriria muko erioruseirie discount yako fashions boigomba bwatabakoreria baya abo bakurwa mahorokererio ase bintu biri okorigia nigo togotoka se stage ya keroka enchire gosoka goche busongo orosageronde nigo rogotoka abukeroke getaseni ky'abanyanyimbo muino asa mange twakere simia se namba 0725372326 gose 0728903422 yako fashions keroka na urenyorere bintu byonsi aserigoriria muko yako fashions keroka obokorerio buya ase bonsi Nadia Hardware and Electricals neduke kone bintu byonsi byobwagachi yani all construction materials buna chisimiti chichuma emesumari na binding wires plumbing materials mbabwata chitangi waste pipes paper pipes and all fittings electrical accessories njireo buna cables bulbs downlighters na consumer units fencing materials mbabwata chipost barbed wires na chainlings as interior finishers njireo paints tiles PVC ceilings handles locks na flash doors Nadia Hardware and Electricals nigotogotoka Kijauri na Keroka asoro sagerwa Kijauri asebale kubota ni Keroka na Chebirate twakere simia namba 0718-530-990 oro sagerwa Keroka tonyore mega ya post office asechirenya twakere simi 0715-553-775 boigo orosegeronde ndore Kasarani Chebirate ibara ya Keroka Sotik twakere simia namba 0116-948-686 Nadia Hardware and Electricals naora nyori bintu byonsi byobwagachi karibu sana. Alright, asante sana 102.0 FM Radio Vuna this evening. Tunya wasema ni gatu mbiamono sana sister Sisimia wa very nice call esimi yogo segeta sana mbiamono sana sister asante sana thank you so much tikinya sauce nenda kubatia sekuwa rurengare ikakulinga bado igaruchinga nichindeli chilibono chikali kumbwatia pastor na kibone kunyali kono kuna gosokoko libuli analili alenge abuna tuatambugire nsende buneta gergenende kwa sababu ya hii kazi Mwaralimbi yamona asenge nje yokoboli okwabolili okoboli okuya sana asenge nto ntu asome merenganili 1821 yatoro kinga amakweli nobogima igobira ase chinguru chiro mebe na isenera ni gare ko morangeli amotebya ayena yorangwe bono mugure bono nega neiri anyoro mo basta amokorre ndokora counseling na ndamo sabere amonganyi kurwa se munu yo isa mukwanirete erinde nera mo bwatokanie erinda tuwale nka yaye atuwale family yaye aibore ekide gendo kengejo sana igorende andonsi pia sategera nimbe ngana tegerade ena mbankulu tole na indengo nande nabagwaka nabatogo konyana nere asa usauri amangana mange ntokonyane ekero ebiro. Thank you so much pastor ngana yo mwelenta itokoregabu ngira na studio tafadhali ndageteko kwana asengana yana yo mweli nelinga abantu baito abategereri ba radio Funa bonsi pia ndonsi pia semwabeta egento kelinga ki emeikaye chindeli nero na indene meike yo nigekoretwa gwetira soko kwana gose egento kelio monta gokora amanyinga imi yagere meike echande tabantu yagere meike abantu batali gosuka igaba minto bana bategereri nabonje tego batebinga asobo semi wati malato muna lero injuto semanie
erinde elio toikere ekinyasaga netie toikere. Amen. Wow, thank you. Namba ya pastor inamba yao igere 07. Enamba yane nigere esire eyemo esiro isato kianda ibere ninye irore nainde. Enamba yanere esiro eyemo esiro isato kianda isano na ibere isato kianda ibere ninye irore limo esiro eyemo esiro isano na ibere isato kianda ibere. Wow. Oyo no mobasta Godfrey Okari oyo koba ase kanisa ya First Church aria chinsemo chia mosocho asakorukwaria makonge igokoraganie tosangamo naye na kwariganio yo mintone tonyale koba togosanga tonyale gokina asobogimo boiga mbiya mono na kwanirie abaminto bane achinsemo chiri chianyaganja omonene abasesenie na inda abasesenie metenga ngotegererete tigo monene anyale koba baseseni na nyaganja yitekine mbiya mono. Thank you so much. Asante sana mwancho mwadhiri Radio Vuna 102.0 FM no tokutura omurure ya sema gorba yabono. Wika next Monday karutura mene na studio to kuneke mino endera gotege Radio Vuna to semani to segetane na gokina nikemwika pastor to sabire. Tigango tonyale koira libaga asengenje yogosaba asengenje yemeike yegato yeteire asobogima. Yo minto no mategereria nintage toimokyo kwegena neba goeteira mangana makongu nyasaye negikiagereta kamuru omwana yo mumaima agacha somo saraba asengenje yebye biritu abere togokora na samangana litu abere togoetera igonga netiensa bamo naye na nyasaye nachikobaga gosesenia na nyasaye nachikobaga okonganya korwa semeika yechinderia erindo bugimo boyibotake na nyasaye achikobaga korolekana tigango tonyale koba togosaba tata oyore igoro mono nakobakire nagotogiria asengenjo kwa bweneire lora gwetera somo iko twatsangire igoro yemeika yechinderia monene bwemeganda namanyire meikeje nigebu ebusibe tabanta abange noino goshuka batali goshuka emeikeye ikaransire tabanta abange chinywa machinyinge chiasarekire ebiyasara biyasarekire chichinka chiasarekire korende guetera aserieta ya Yesu Kristo na togonyeire meika yechinderia na yebutoire aserieta ya Yesu na sabiro monene onyara kuyorokia asaba tegereri bonsi andonzi biase bategererete abande mbale babwata maruri yechinderia na yatogonyeire na koya tagora asareke aserieta ya Yesu abakoro mune metune megongo nechinda na magoro nigo nasabire Yesu onyare ko babwenia asidere Yesu Kristo omanene mbiyamone kera ko babwenirie nyasao itoba seseni ase wikiye amatuka yonsi atigarete otaramo nabaro nyasaye ko bagosokana nyasaye to ko bakoirana goikana indo tomiraniri tukolirinde lya Jumatatu egoticha ndoko bake na ogotoya mbiyamone kera nyasao itokweorokiria sabategereri nemeya maninga Yesu Kristo oyoro motori tuasabire no kwegena. Amen. Amen. Nyasaye wa morembe abaseseni. Yo, Radaman. Poa sana man. Umepotea. Kwaje? Niko fiti. Kwani unaenda wapi? Manze nazunguka huku nikitafuta kaduka naeza buy bag ya lapi, kaduve hivi to bed sheets. Ulisikia nilikuwa placed campus. Sienda hapa Yako Fashions karoka hapa. Yako Fashions ntobwate ofa monogo chia saboro kigwabe university. Na bonchorori ase trolley bags buna, bonia una chong pin, leather bags buna, pioneer na skull gear, nechi bag chia basubati chechi type chonsi. Yako Fashions kiroka neduke gokonerie bintu au buna chiduve amarangeti chi bed sheets emeito ya kerenge nchobuneria ya orthopedic yani emiya somogongo boigonko onya bare chi bed sheets pillows amarangeti ya kerenge ncho chiduve nebintu binde binge aserigoriria muko asensemo yechianga nkonya bare trousers cha soft na hard khaki suits chishati chi t-shirt dresses ebikoro tubya basubati na basacha ebyuranyora serigoriria muko erioruseirie discount Yako Fashions boigomba
babwata bakoreria baya abo bakurwa mahorokererio ase bintu biri okorigia nigo togotoka se stage ya keroka enchire gosoka goche busungu orosage ronde nigo rugotoka abukeroke getaseni kia banyanyimbo muino asa mange twakere simia se namba 0725372326 gose 0728903422 Yako Fashions Keroka na urenyorere bintu byonsi aserigoriria muko Yako Fashions Keroka obokorerio buya ase bonsi. Wakulima wa kahawa wanahitaji ujuzi, maarifa na taarifa mbalimbali ili kuongeza mavuno ya kahawa huku wakitumia mbinu za uzalishaji endelevu. Misimu ya kupanda kahawa katika maeneo mbalimbali ni kati ya Machi, Aprili na Septemba, Oktoba. Wakulima wanahitaji kuanza kuandaa ardhi yao miezi mitatu mapema. Jinsi ya kuandaa ardhi: chimba mashimo miezi mitatu kabla ya kupanda. Mashimo ya kupanda yanapaswa kuwa na ukubwa wa futi 2 kwa 2. Shimo moja hadi lingine linapaswa kupima mita 2 kwa 2 kwa aina mbalimbali kama Ruiru 11, mita 2.7 kwa mita 2.7 kwa Batian. Lundika udongo wa juu na udongo wa chini tofauti. Changanya udongo wa juu na kilo 20 za samadi iliyooza na gramu 100 ya mbolea ya fosfati kama DAP, TSP na SSP. Jaza mchanganyiko kwenye shimo na utumie udongo wa chini kutengeneza ukungu juu ya ardhi. Panda miche kutoka kwenye vitalu vya kahawa vilivyoidhinishwa mara tu mvua zinapoanza kunyesha. Ondoa mfuko wa plastiki kwa uangalifu na uweke mche kwenye ukungu na ujaze ubonyeze kwa nguvu kabla ya kumwagilia mti mchanga. Epuka upandaji wa kina ambao unaweza kuathiri ukuaji. Tandaza shamba la kahawa kwa kufunika udongo na tabaka la mmea kavu kama vile nyasi ya nepi, mahindi, majani ya migomba, ukataji miti na kadhalika. Hii itahifadhi unyevu kwenye udongo, itazuia magugu kukua, joto la wastani la udongo na inapooza utoa rutuba kwa mmea. Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa hisani ya Solidaridad Eastern Central Africa, The Pathways to Prosperity Coffee Project. #badilisha mambo. Kahawa ni mali. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na afisa mradi Anthony Kisa kwa nambari 0714520292. Nyantomeli otakondetera mabati ya inera nginga kembe kegesumugura ana mabati gwakira ni uzengie kama gwakira ya ne gwakira ni ama yambua tebakera ngingwa kangara benye ukugura mabati ya mai ngai nkonyora mabati ko mabati ayura nyora kuro Uhuru Superstores Limited Ichuwa songo marara maya chirora Ebono, eduka ya Uhuru Superstores Limited Bosongo kubwaterana na mabati Rolling Mills waigoire showroom Mbokegima South Nyanza na South Rift aso kwerora na gochora mabati uganetie nkone bara mabati ya 28, 30 na 32 gauges yechi mitoraganie ni warrant mbabwate ya gochakire miaka 5 goike 50 amabati ya yona yechi kalabuna charcoal grey, brick red, tile red, sky blue, chocolate, maroon na yanda mange. Uhuru Superstores Limited boigo babwatrane na Crown Paints kwene kianko nyorore chirangi cha economy na premium chingia naende chiko menyenga kientambe chire tayari gotumeka gose na obago kuburukanira gweke kale rioganetie ni mashini ya Crown Paint color mixer. Uhuru Superstores gotoka Uhuru Complex ange na Safaricom boigo JM Towers ange na Credit Bank Bosongo nebu atabakoreri barako bose myoganetie utaragoreki utagete inyora eduka ya Uhuru Superstores Limited nigo bako gokobere bintu bire kwagorire goika chingongo au buna Kisi, Nyamira, Migori na boigo chinsemo chia Transmara goika gesieri kia utarugwa kanira kende gionsi. Akisimia se namba 0111161500 goseba likereri ukaso mutandao info@uhurusuperstores.com. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Rocky
Driving School. Na koranyora masomo yo bogende chigari gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia banto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo bavata masomo ye keraskia F asabanto valino volema ni chikosi chinke buna PCD, P executive, basic mechanics, basic first aid ne chinde chinyinge. Rocky Driving School evanchiri na NTSA kurobo koribwa masomo maya keralituko imeyumu chubo songo batarira samagacha Market Plaza Nyakoe Kioge Junction Ogembo banyole chimite mieyemo kurwe bara ya Mosura Nyamire bara samagacho Amanga Sama Petrol Station na Kilgoris Town Mbaleo Inyora mbogwate ofa ase bali bakolire Form 4 wakirisi miasin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Rocky. Nimekuja tena na ingine kuambia maadui mnyamaze kimya, maana Yesu ametukumbuka. Haleluya. Utavunja yote wakasema sisi ni masikini, wakasema tutanunua gari, wakasema sisi tutajenga, wakasema sisi tutasomesa, wakasema sisi tumekwama, wakasema sisi tutainuka. Tutavunja yote tutavunja yote tutang'oa yote tutang'oa yote tutashinda yote tutashinda yote tutasonga mbele tutasonga mbele. Kuombea Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akuweke mbali na mashida.
sasa sio mwisho wangu. Yesu yupo kwa ajili yangu, Yesu yupo kwa ajili yangu, alisulubishwa kwa ajili yangu, alisulubishwa kwa ajili yangu. Yesu yupo kwa ajili yangu, Yesu yupo kwa ajili yangu, sulubishwa kwa ajili yangu, sulubishwa kwa ajili yangu. Utavunja yote, utavunja yote, utang'oa yote, utang'oa yote, utashinda yote, utashinda yote, utasonga mbele, utasonga mbele. Mama Mike, Dr. Big kwenye beat. Uliniumba nikuimbie, maisha ni wewe nasaka nikwambie. Uliniumba nikuimbie, maisha ni wewe nasaka nikwambie. Kama sio wewe singekuwa, na kama si wewe, na kama sio wewe ningeangamia. Kama si wewe, kama sio wewe singekuwa, na kama si wewe, na kama sio wewe ningeangamia. Matendo yako kwangu ni ajabu, pendo wako ni wa dhamana, kupitia kifo chako mti sasa mimi niko huru. Matendo yako kwangu ni ajabu, pendo wako ni wa dhamana, kupitia kifo chako mti sasa mimi niko huru, huru. No, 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 no. Uliniumba nikuimbie, maisha ni wewe nasaka nikwambie. Uliniumba nikuimbie, maisha ni wewe nasaka nikwambie. Milele, milele, milele mimi nitakuinua, wale wa amani naomba mimi usinizingue. Milele, milele, milele mimi nitakuinua, wale wa amani naomba mimi usinizingue. Aliwalisha wasee 1500 kwa kutumia mikate pamoja na samaki. Niliokoka nikiwa miaka 6, ndo sababu nasikizanga tu dakika kitita. Hii dunia jamani inapita, kumbuka alimkana yule Simon Peter. Kama uamini ulize Lupita. Nacheka kama visita. Uliniumba nikuimbie, maisha ni wewe nasaka nikwambie. Uliniumba nikuimbie, maisha ni wewe nasaka nikwambie. Usije ukasumbukie maisha yale yamwatie Baba, maana yeye ndiye anakupangia leo na kesho. Usije ukasumbukie maisha yale yamwatie Baba, maana yeye ndiye anakupangia leo na kesho. Oh, oh, usije ukaogope, usije ukajitie kitanzie. Oh, oh, usije ukaogope, usije ukajitie kitanzie. Maisha ni wewe nasaka nikwambie.
Ili kuzalisha kahawa yenye ubora, ni muhimu ufuate hatua zinazofaa katika kuchuna mbegu za kahawa zinazofaa na kuziwasilisha kwa ajili ya kusagwa ndani ya masaa 24. Jinsi ya kuokota. Mbegu za kahawa zinapaswa kuwa zimeiva kabla ya kuchunwa. Kahawa ambazo hazijakomaa au ambazo hazijaiva husababisha matatizo ya kusukuma na kuchacha na uwezekano wa uharibifu wa mitambo kwenye ngozi. Tumia vyombo safi wakati wa kuvuna. Chambua kwa kuchagua na epuka kuvua ngozi. Weka mbegu za kahawa chini ya kivuli. Epuka kuchuna kahawa ambazo zimeanguka chini. Epuka pia kueneza kahawa kwenye ardhi tupu. Epuka kuvunja matawi wakati wa kuchuna kahawa. Epuka uchafuzi. Uvunaji uliosawazishwa wa kahawa huimarisha kwa matumizi ya kutosha ya potassium. Jinsi ya kupanga. Mbegu za kahawa zilizovunwa zinapaswa kupangwa kabla ya kuchujwa ili kuondolewa kavu changa, chini ya kukomaa, iliyochanika zaidi, kijani kibichi, mbegu ndogo zilizo na magonjwa na wadudu, majani, mawe na matawi ya nafaka za chakula. Tumia nyenzo safi kama ungo kueneza kahawa ili uweze kuona nyenzo zisizohitajika. Mbegu za kahawa zilizopangwa zenye ubora wa chini zitakaushwa kando kama mbuni. Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa hisani ya Solidaridad Eastern Central Africa, The Pathways to Prosperity Coffee Project. #badilisha mambo. Kahawa bora si bora kahawa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na afisa mradi Anthony Kisa kwa nambari 0714520292. Songereire, nincho bunolengo, amakweli akukulina ndio nincho bunolengo. Yesu na wajene, Yesu na yakulia, Yesu na wajene, Yesu na yakulia. Omonene, Nyasaye, omonene, Nyasaye, na wajene, bunolengo, na wajene, bunolengo. Somia bana, Yesu konyarale, wagache nyumba, Yesu konyarale, wagache nyumba, Yesu konyarale, amarwaira gochandire, Yesu konyarale, enyomo ya gochandire, Yesu konyarale, bana bahoma gochandire, Yesu konyarale, nyumba ne yomana, Yesu konyarale, nyumba ya one yomana, Yesu konyarale, mori Yesu. Moriye tata, moriye Yesu ba, rakore mechando. Moriye Yesu, moriye tata, moriye Yesu, rakore mechando. Omonene, Nyasaye.
kuratenga Yesu n'abangene abana kuracharuka Yesu n'abangene abana kuracharuka Yesu n'abangene abangina kuramyeria Yesu n'abangene abangina kuratenga Yesu n'abangene aye nuru karatenga Yesu n'abangene atenga bugika bugika atenga bugika bugika atenga ochimoino atenga ochimoino atenga ochimate atenga ochimate atenga bakainze wangina koratenga Yesu n'abangene abangina koratenga Yesu n'abangene abamura koraruka Yesu n'abangene abamura koraruka Yesu n'abangene abana koratenga Yesu n'abangene abana koratenga Yesu n'abangene ebiriria tobyambura Yesu no muya tata no muya naitwa Apostle Ratemo, yani usinione vivi. abantu bonsi nalirache kurya amatunda maya nalirache komenya obugimo buya usiseniye no monene Yesu usiseniye no monene Yesu obene nunasa asomoto ukurende oweke ya molene faidene obene nunasa asomoto ukurende oweke ya molene faidene
watingia kakiaga chandika abagaka abaya kakiaga chandika omo ejo yakaligereria nyuma wakaba ige nalyo munyo wakaba ige nalyo munyo kuikarero ige nelyo naolire kuikarero ige nelyo naolire owene nunasara asomoto kurene owekenya nore faide nene owene nunasara asomoto kurene owekenya nore faide nene. Alright. Yes. Imeyari duvuna sema kwa bayono mwancho modere ndonsia soto buatirite korwa. Ulene faide nene. Alright. Tima tiuzu asinu mwancho modere utoje ketuika sema kwa bayono imeyari duvuna. Tekonyoraga Valmontina, bye bye. Tuweze kukutana majaliwa hapo siku ya kesho, itakuwa ni Family Tuesday. Ide kumene sana gachira gense moya bona morobo mwancho mothi ya radio vuna 102.0 FM. Maana tunasema sasa. Ni maswaya kusema bye bye. Na very special way this evening. Morodo sema ndrucho mwancho mothi. Tupate ukia wapi? Sikia!